Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, car votre nom est inscrit dans les cieux. Alléluia. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, car votre nom est inscrit dans les cieux. Alléluia. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, car votre nom est inscrit dans les cieux. Alléluia. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, car votre nom est inscrit dans les cieux. Alléluia. Entrez, nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, car votre
savez pas le jour où le Maître viendra. Nous vous annonçons cette vie éternelle qui était auprès du Père et nous est apparue. Vous êtes le sel de la terre et la lumière du monde. Soyez parfaits comme votre Père du ciel est parfait. Cherchez le royaume de Dieu et tout vous sera donné. Vous avez reçu gratuitement, donnez gratuitement. Nous vous annonçons cette vie éternelle qui était auprès du Père et nous est apparue. Psaume 18. Voici que j'ouvre toutes choses nouvelles. Ils seront mon peuple et je serai leur Dieu. Voici que je fais toutes choses nouvelles. Ils seront mon peuple et je serai leur Dieu. Les cieux racontent la gloire de Dieu, l'ouvrage de ses mains, le firmament l'annonce. Le jour au jour en publie le récit, et la nuit transmet la connaissance. Non point récit, non point langage, point de voix qu'on puisse entendre. Mais pour toute la terre ressortent les lignes et les mots jusqu'aux limites du monde. Là-haut, pour le soleil, il dressa une tente, et lui, comme un époux qui sort du pavillon, il se réjouit, vaillant de courir sa carrière. À la limite des cieux, il a son lever, et sa course atteint notre limite, et rien qui puisse échapper à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, réconfort pour l'âme. Le témoignage du Seigneur est véridique, sagesse du simple. Les préceptes du Seigneur sont droits, joie pour le cœur. Les ordres du Seigneur sont limpides, lumière des yeux. La crainte du Seigneur est pure, immuable à jamais. Les jugements du Seigneur sont vérités, équitables toujours. Plus désirable que l'or le plus fin. Ses paroles sont douces plus que miel, que le sucre des rayons. Aussi ton serviteur s'en pénètre, les observer grand profit. Mais qui s'aperçoit de ses faux pas, purifie-moi du mal secret. Préserve aussi ton serviteur de l'orgueil, qu'il n'ait sur moi nul empire. Alors
je serai irréprochable et pur du grand péché. Malgré les paroles de ma bouche, le murmure de mon cœur, sans trêve devant toi, Seigneur, mon rocher, mon rédempteur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Voici que je fais toutes choses nouvelles. Ils seront mon peuple et je serai leur Dieu. Psaume 33. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse en ma bouche. C'est en Dieu que mon âme se loue, qu'ils écoutent les humbles, qu'ils jubilent. Magnifiez avec moi le Seigneur, exaltons tous ensemble son nom. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Qui regarde vers lui resplendira, et sur son visage point de honte. Un pauvre crier, Dieu écoute, et de toutes ses angoisses il le sauve. Il campe l'ange du Seigneur, autour de ses fidèles il les dégage. Goûtez et voyez comme est bon le Seigneur, heureux qui s'abrite en lui. Bénis Dieu, vous les saints, qui le craignent ne manque de rien. Le riche et dénué affamé, qui cherche Dieu ne manque d'aucun bien. Venez, fils, écoutez-moi, la crainte du Seigneur, je vous l'enseigne. Où est l'homme qui désire la vie, et puis le jour où voir le bonheur? Garde ta langue du mal, tes lèvres des paroles trompeuses. Renonce au mal, pratique le bien, recherche la paix, poursuis-la. Sur les méchants la face du Seigneur, pour ôter de la terre leur mémoire. Pour les justes les yeux du Seigneur, et pour la clameur ses oreilles. Ils crient, le Seigneur écoute, de toutes leurs angoisses il les délivre. Des cœurs brisés, le Seigneur est proche, il sauve les esprits abattus. Malheur sur malheur pour le juste, mais de tous le Seigneur le délivre. Le Seigneur garde tous ses eaux, pas un ne sera brisé. Le mal tuera l'impie, qui déteste le juste expirant. Le Seigneur vient racheter ses serviteurs, qui s'abritent en lui n'expira point. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Voici que je fais toutes choses nouvelles. Ils seront mon peuple et je serai leur
Cantique d'Isaïe 61, page 305. L'Esprit du Seigneur est sur moi, car le Seigneur m'a oint. Il m'a envoyé porter la bonne nouvelle aux pauvres. Debout, Jérusalem rayonne, car voici ta lumière. Sur toi se lève la gloire du Seigneur. Tandis que les ténèbres s'étendent sur la terre et l'obscurité sur le peuple. Au-dessus de toi se lève le Seigneur, et sa gloire apparaît en toi. Les nations marchent vers ta lumière, et les rois vers ta clarté naissante. Lève les yeux aux alentours et regarde, tous se rassemblent et viennent à toi. Tes fils arrivent de loin, et tes filles sont portées sur les bras. À cette vue, tu seras ravieuse, ton cœur sera gonflé d'émotion. Vers toi afflueront les trésors de la mer, les richesses des nations arriveront chez toi. Des foules de chameaux t'envahiront, tous les gens de Saba viendront, apportant de l'or et de l'encens, et chantant les louanges du Seigneur. On n'entendra plus parler de violence, ni de ravage ou de ruine chez toi. Tes remparts s'appelleront le salut, et tes portes la louange. Tu n'auras plus le soleil comme lumière, la clarté de la lune ne t'illuminera plus. Mais le Seigneur sera ta lumière éternelle, et ton Dieu sera ta beauté. Ton peuple sera composé de justes, qui posséderont toujours le pays. Rejetons les plantations du Seigneur, tu seras l'œuvre de mes mains faite pour être belle. Le plus petit chez toi deviendra un millier, le plus insignifiant une puissante nation. Moi, le Seigneur, j'ai parlé, en temps voulu, j'agirai vite. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 95. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom.
présenter l'oblation, porter la nuit, adorer Dieu dans son parvis de sainteté. Trembler devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres et les forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. De Jean-Baptiste Maury en la fête des saints Cyril et Méthode. Quand Razislav, roi de la Grande Moravie, demanda à Constantinople de lui envoyer des missionnaires connaissant bien la doctrine du Christ, mais connaissant aussi la langue et la culture slave, le choix se porta tout spontanément sur Cyril et Méthode. Donnés à Dieu, donnés à l'Église, ils ont accepté cette nouvelle exigence de son service. Ils ont compris et manifesté dans toute leur activité que la mission doit exprimer la catholicité et l'apostolicité de l'Église. Dans un équilibre remarquable, ils ont su allier dans leur activité apostolique les nécessités de l'unité et la légitime fécondité de la diversité. Pour les saints frères, cette unité et cette unicité de l'Église s'exprimaient concrètement dans la communion existante entre les églises locales. Fils avoués et aimants de l'Église de Constantinople, ils n'ont pas hésité à établir partout où c'était possible des liens de communion avec d'autres églises locales d'Europe centrale. Quand malheureusement des malentendus ont surgi, ils se sont tournés vers l'Église de Rome, avec ce sens profond de la communion qui doit exister entre les églises. C'est en ce sens de la communion ecclésiale que nous vénérons dans les deux saints frères, dans ces hommes d'Église. C'est ici que nous devons dire notre admiration pour ce qu'en langage moderne nous appelons l'esprit d'adaptation de saint Cyril. Pour lui, la révélation du Christ, la vie liturgique et la vie spirituelle pouvait et devait se trouver chez elle dans toutes et chacune des différentes cultures. Pour répondre à certains esprits étroits, esprits qui auraient voulu restreindre la révélation du Christ à ses formes classiques, soit latines, soit grecques, Cyril s'est appuyé inlassablement sur un principe traditionnel et immuable: l'Église respecte et assume toutes les virtualités, toutes les ressources, toutes les formes de vie des peuples auxquels elle annonce l'Évangile du Seigneur.
Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. Le règne de Dieu est tout proche de vous. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, parmi les disciples, le Seigneur en désigna encore 72, et il les envoya deux par deux en avant de lui, en toute ville et localité où lui-même allait se rendre. Il leur dit, « La moisson est abondante, mais les ouvriers sont peu nombreux. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers pour sa moisson. Allez, voici que je vous envoie comme des agneaux au milieu des loups. Ne portez ni bourse, ni sac, ni sandales, et ne saluez personne en chemin. Mais dans toute maison où vous entrerez, dites d'abord « Paix à cette maison ». S'il y a là un ami de la paix, votre paix ira reposer sur lui. Sinon, elle reviendra vers vous. Restez dans cette maison, mangeant et buvant ce que l'on vous sert, car l'ouvrier mérite son salaire. Ne passez pas de maison en maison. Dans toute ville où vous entrerez et où vous serez accueillis, mangez ce qui vous est présenté. Guérissez les malades qui s'y trouvent et dites-leur, le règne de Dieu s'est approché de vous. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, sur notre foi ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qui scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchir de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Viva Saint,
avec saint Cyril et saint Méthode, évangélisateur auprès des peuples slaves, copatron de l'Europe, Dieu notre Père, nous te bénissons. Dieu qui a conduit les peuples slaves à la lumière grâce aux deux frères Saint Cyril et Méthode, ouvre nos cœurs à l'intelligence de ta parole. Fais de nous un peuple de croyants et que notre unité rende témoignage à l'Évangile. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons